Казка за кораву жону. Жили си раз чоловік из жонов, а жона была з остров натуров. Што бы їй чоловік не вчинив, николи їй у дяку не трафить. Раз си він зобрав на гору піти сіно косити. Ушытку полонину выкосив, а коло зарвы крихту травы лишив. На полудне му жона принесла їдіня. А доки чоловік полуднав, жона взяла чеперкы и пішла притрясовати сіно. А кой увиділа нескошену траву, та нараз уповіла: Но, а сей здараб штось не покосив? Та то та трава цілый білый світ держить. Скосиш її, цілый світ ся туда зарве, одповів чоловік, обы провірити, ци погубить жона цілый світ, лем бы по-свому вчинити. А жона, як учула, же трава цілый світ держить, нараз повіла, ож піде та умыкать гет. Най бы ся й зарвав, уповіла жона, мыкаючи траву. А чоловік їй гойкать: Жоно, та цілый світ заклянеш. Но та што? Най бы ся й закляв. Та й я з ним, бо вже сь ми, чоловіче, надоїв, вже ми у печінках сидиш, одповідать остро жона. А трава росла над великов зарвов, пуд ньов плетина. Рве жона траву, мыче, а чоловік їй гойкать: Жіночко моя, тать не рви там, зарвеш ся долу, у плетину упадеш, но. Е, єдно ми, уповіла жона, та й лим устигла уповісти, як ся зарвала й полетіла долі у воду. Чоловік вшытко лишив і побіг її спасати. Біжить, біжить горі водов, стрічать челядь коло берега, звідать ся: Люди добрі, та не виділи сте нагодов мою жону? Она у воду упала. Слухай, та кідь упала, та што горі водов біжиш? Біжи у долину, сміхує ся з нього челядь. Та я свою жону добре знав, она й після смерти напоперек розуму вчинить, одповів їй чоловік. Пак си чоловік другу жону найшов і зажив си ренчливо. На сьому казочці конець, пес забив ся у горнець.